Mbifurije ishya n'ihirwe ubugingo n'impagarike mwese budukurikiye mu makuru y'uyu munsi. Dore ingingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho. Muri iki gitondo nibwo habaye impanuka y'imodoka ebyiri zitwara abagenzi ari mu karere ka Karongi hazwi nko ku Rutare rwa Ndaba. Ni mu gihe kandi mu karere ka Kamonyi ho umugabo yagiye mu rutoki rwa mugenzi we agatemagura insina zose n'ibitoki. Muri Muhanga ho umugabo birakekwa ko yiyahuye bitewe n'umugore we wasanishije inzu atamenyesheje umugabo. Ku munsi w'ejo kandi kuri etage kwa Makuza Peace Plaza hiyahuriye umusore w'imyaka 20 hasiga ubuzima ndetse hasiga n'ibaruwa inenga ababyeyi be. Ni mu gihe mu karere ka Nyarugenge polisi yaburijemo ikwirakwizwa ry'urumogi rupima 36. Mu majyepfo abantu 21 bakekwaho ibimo ubujura batoye muri yombi. Rusesabagina kandi yasubiye mu rukiko ku kirego cye yigeze kurega Gaswata cyangwa se agakubita ubusa nka Sakabaka. Muhanga kandi umukecuru urwaye indwara y'amayobera arasaba ubufasha bwo kwivuza. Ikaze mu makuru y'uyu munsi. Habaye impanuka ikomeye y'imodoka ebyiri zitwara abagenzi. Imodoka ebyiri zazimwe muri kampani zitwara abagenzi yakoze impanuka zigonganiye mu murenge wa Rubengera mu karere ka Karongi mu ntara y'Iburengerazuba. Iyi mpanuka ibaye mu gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki ya 5 Kamena 2025 ahazwi nko ku Rutare rwa Ndaba muri uyu murenge wa Rubengera mu karere ka Karongi n'ubundi. Amakuru dukesha Kate Radio avuga ko abantu 10 bari muri izi modoka zitwara abagenzi aribo bakomerekeye muri iyi mpanuka bakaba bari kwitabwaho n'abaganga. Ubwo iyi mpanuka kandi yari ikimara kuba inzego z'ubutabazi zirimo polisi ndetse n'iz'ubuzima zihutiye kuhagera kugira ngo zitange ubutabazi bwihuse. Mu murenge wa Karama mu karere ka Kamonyi hataye muri yombi umugabo ukekwaho kwirara mu rutoki rw'umuturanyi we agatemamo insina nyinshi akangiza ibitoki byeze. Abamuzi bavuga ko asanzwe arangwa no kutabanira neza abandi. Uyu mugabo w'imyaka 32 utuye mu mudugudu wa Nyenyeri mu kagari ka Bunyoma ari mu murenge wa Karama yatawe muri yombi kuri uyu wa kabiri tariki ya 3 Kamena 2025 nyuma yuko muri aka gace hagaragaye ubugome bwakorewe umuturanyi we watemewe insina 36. Amakuru dukesha ikinyamakuru intyoza.com avuga ko watawe muri yombi asanzwe afitanye amakimbirane n'uwakekwaho gukorera ubugome ashingiye ku kutumvikana ku mbibi z'ubutaka bwabo. Ni mu gihe kandi Muhanga umugabo bikekwa ko yiyahuye bitewe n'uko umugore we yasanishije inzu atigeze amumenyesha. Mu karere ka Muhanga haravugwa inkuru y'umugabo witwa Zigiranyirazo Joseph w'imyaka 31 y'amavuko wasanzwe mu mugozi yapfuye icyuko ko yiyahuye. Ibi byabaye ku munsi w'ejo ku itariki ya 4 Kamena 2025 mu murenge wa Kiyumba akagari ka Rukeri ko mu mudugudu wa Busindi. Amakuru avuga ko intandaro y'urupfu rwe yaturutse ku mafaranga umugore we yakoresheje asana inzu babagamo. Gitifu umurenge wa Kiyumba Gakwerere Eraste yatangaje ko nyakwigendera wari usanzwe akorera muri Uganda yagarutse mu rugasanga umugore we hari amafaranga angana n'ibihumbi 170 y'ingurane y'ubutaka bari bafite aho batse urugome rwa Nyabarongo ya kabiri yakoresheje mu gusana inzu batuyemo. Uyu muyobozi avuga ko kandi uriya mugabo atishimiye ikoreshwa ry'ayo mafaranga kuko yahise abwira mushiki we ko atakihanganira iki cyemezo umugore we yafashe atigeze amumenyesha. Yagize ati yahise yinjiriwe mu rugo saa 5 z'amanywa abana n'umugore we badahari afungura radio afata urwego n'umugozi arizirika usanga yashize mu mwuka. Gitifu Gakwerere kandi avuga ko nta yandi makimbirane aba bombi bari basanganywe usibye ayo ngayo yaturutse kudakoreshwa neza kw'amafaranga cyangwa se kuyakoresha batumvikanyeho. Gitifu Gakwerere avuga ko bajyanye n'abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha RIB basanga umurambo wa Zigiranyirazo ukiri mu mugozi kandi nyirawe yarangije gupfa. Yongeraho ko RIB yarangije gukora iperereza ku rupfu rwa Zigiranyirazo Joseph akaba agomba gushyingurwa bitarenze uyu munsi kuwa kane. Kuko nabibabwiye kandi hari umusore wiyahuye kuri etage kwa Makuza asiga ibaruwa inenga ababyeyi be. Umusore uri mu kigero cy'imyaka 20 na 25 bita Bishimwe Thierry yiyahuye hanutse mu igorofa ya 13 ku nyubako iri mu mujyi rwagati ahazwi nko kwa Makuza asiga ibaruwa inenga ababyeyi be. Ahagana saa 10 zo kuri uyu wa gatanu nibwo uyu musore bitaramenyekana karira komokamo yahanutse ku igorofa kwa Makuza. Amakuru avuga ko yinjiye muri iyo nyubako akajya kuri restaurant iri mu igorofa rya 13 akicara wenyine. Mu gihe abari bataramwakira nibwo yasimbutse akagwa hasi ku mbuga ya Siriwak akitaba Imana. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda SP Boniface Rutikanga yabwiye igihe ko iperereza rigiye gukorwa kugira ngo hamenyekane cyaba cyatumye yiyahura. Ntabwo haramenyekana aho yakomokaga. Ati amakuru dufite nuko yagiye muri restaurant iri mu igorofa rya 13 yicaramo ari wenyine hanyuma arasimbuka agwa hasi ku mbuga imbere y'inyubako ahita yitaba Imana. Ubutabazi bwageze busanga yashize mu mwuka.
ubwo itangazamakuru ryahageraga ryasanze abantu benshi bamushungereye n'inzego z'umutekano zahageze zihita zitwara umurambo. Mu byo yari afite harimo na telefoni n'akabaruwa. Urwo rupapuro cyangwa se akabaruwa yari yarwanditse kwa 20 Gicurasi avuga ko arambiwe ubuzima abayemo, asaba imbabazi abo yahemukiye, ashimira abamubaye hafi, agaya ababyeyi be kuko batamwitayeho, ndetse anabasaba ko bakwita kuri murumuna we. Umwe mu baturage twasanze aho byabereye yagize ati, twebwe rero twagiye twumva ikintu kituye hasi kiraturitse, turebye dusanga umuntu wikubise hasi, yari yambaye umupira n'inkweto, ipantaro, ariko twabonye ari n'umwana, ntabwo twamenya ngo yiyahuye kubera iki. Undi yagize ati, umuntu waruzi aho yanyuze yambwiye ko yagiye kubona akabona umuntu abanyuzeho yihuta ahita asimbuka. Polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe kurwanya ibiyobyabwenge ANU kuri iki cyumweru yaburijemo igikorwa cyo gukwirakwiza ikiyobyabwenge cy'urumogi rupima 36 rwafatiye mu karere ka Nyarugenge rutwawe n'imodoka n'abagabo babiri batuye muri yombi mbere y'uko barushyikiriza abakiriya babo, ndetse kandi abakiriya babo bakoraga mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali no mu nkengero zawo. Aba bagabo umwe afite imyaka 53 undi ni imyaka 43 y'amavuko, bafatiwe mu mudugudu wa Nyarusange akagari ka Nyamweru hari mu murenge wa Kinyinya, batwaye imifuka 3 y'urumogi mu modoka yo mu bwoko bwa Toyota Verso ifite plaque ya RAF 800. Umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali, Chief Inspector of Police cyangwa se CIP Werarisi Gahonzire, yavuze ko bafashwe biturutse ku makuru y'abaturage. Yagize ati, abaturage batanze amakuru y'uko hari abagabo batwaye urumogi mu modoka yari irimo yerekeza mu mujyi wa Kigali. Hagendewe kuri aya makuru, abapolisi bo mu ishami rishinzwe kurwanya ibiyobyabwenge bakoze igikorwa cyo kwishakisha. Iza gufatwa mu murenge wa Kinyinya, bayisatse bayisangana urumogi rupima 36. Bayisangana urumogi rupima 36 rwari ruhishe mu ipine y'iyo nyongera, bahita batabwa muri yombi. CIP Gahonzire yakomeje avuga ko bakimara gufatwa biyemereye ko basanzwe barucuruza, kandi ko bambukaga bakajya mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo RDC, bakaruzana bagahura n'abamotari ku giti cy'inyoni bakarubaha, nabo bakarujyana mu mujyi wa Kigali no mu karere ka Kamonyi aho barukwirakwizaga mu bakiriya babo. Yaburiye abagishakira amaronko mu gukwirakwiza ibiyobyabwenge ko bakwiye kubivamo bagakora imirimo yemewe n'amategeko, kuko nta mahirwe bazabigiramo, ahubwo bazakomeza gufatwa ku bufatanye n'izindi nzego n'abaturage bagashyikirizwa ubutabera. CIP Gahonzire kandi yashimiye abaturage batanze amakuru yatumye urwo rumogi rufatwa rutarakwirakwizwa ngo rwangize abana b'u Rwanda. Asaba n'abandi kujya batangira amakuru ku gihe, kubishora mu biyobyabwenge ndetse n'abakora ibindi byaha kugira ngo bikumirwe. Abafashwe n'ibiyobyabwenge bafatanywe bashyikirijwe urwego rw'ubugenzacyaha RIB kuri sitasiyo ya Kinyinya kugira ngo bakorerwe dosiye izashyikirizwa ubushinjacyaha. Iteka rya Minisitiri nomero 001 MOH 2019 ryo kuwa 4 tariki ya 3 2019 rijyana urutonde rw'ibiyobyabwenge n'ibyiciro byabyo, rishyira ikiyobyabwenge cy'urumogi mu cyiciro cy'ibiyobyabwenge bihambaye. Ingingo ya 263 mu itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ivuga ko umuntu wese ukora, uhinga, uhindura, utunda, ubika, uhundi, ugurisha mu gihugu ibiyobyabwenge cyangwa se urusobe rw'imiti ikoreshwa nkabyo mu buryo bunyuranyije n'amategeko abakoze icyaha. Yabihamijwe n'urukiko kandi ahanishwa igifungo cya burundu n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda arenze $20,000 ariko atarenze $30,000 ku byerekeye ibiyobyabwenge bihambaye. Mu majyepfo abantu 21 bakekwaho ubujura batuye muri yombi. Polisi y'u Rwanda ikorera mu ntara y'amajyepfo yatangaje ko yafashe abantu 21 bakekwaho guhungabanya umutekano w'abaturage mu bikorwa birimo ubujura, bategera abantu mu nzira bakabambura ndetse no gukoresha ibiyobyabwenge. Abafashwe nabo mu turere twa Muhanga ari naho hafatiwe abagera kuri 16 na Nyaruguru hafatiwe 5. Ku matariki ya 3 n'iya 4 Kamena nibwo bafashwe. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'amajyepfo SP Emmanuel Habiyaremye yabwiye itangazamakuru ko kwa 3 Kamena 2025 mu karere ka Muhanga, umurenge wa Shyogwe, mu tugari twa Mbuga, Kanini ndetse n'ahandi hafatiwe abasore 16 bakekwaho ibikorwa byo guhungabanya umutekano birimo ubujura. Yakomeje kandi avuga ko ibikorwa by'abakekwaho ibyaha byanabaye mu karere ka Nyaruguru kuri wa 4 Kamena 2025 aho mu murenge wa Nyagisozi, akagari ka Maraba, mu mudugudu wa Maraba na Nyima hafatiwe abasore 5 nabo bakekwaho ibyaha bitandukanye bihungabanya umutekano n'umudendezo w'abaturage mu karere ka Nyaruguru. Aba basore bafungiye kuri sitasiyo za polisi za Nyamabuye muri Muhanga na Gisozi muri Nyaruguru kugira ngo bakurikiranwe mu mategeko.
yihanangirije umuntu wese utekereza kwijandika mu byaha kuko batazigera babigiramo amahoro. Nkuko nabibabwiye kandi, Rusesabagina yasubiye mu rukiko ku kirego cye yigeze kurega agakubita ubusa nka sakabaka. Imyaka irenga 2 yashize Rusesabagina Paul afunguwe ku mbabazi z'umukuru w'igihugu nyuma y'uko yari yarahamijwe ibyaha bifitanye isano n'ibikorwa by'iterabwoba byakorewe ku butaka bw'u Rwanda mu bihe bitandukanye. Rusesabagina yafunguwe muri Werurwe 2023 ahita asubira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yari atuye. Yari yarakatiwe imyaka 25 nyuma yo guhamwa n'ibyaha bishingiye ku bitero umutwe ayoboye wa MRSD cyangwa se FLN wagabye mu Rwanda muri 2018 na 2019. Mu iburanisha rye, Rusesabagina yakunze kumvikana ashinja Leta y'u Rwanda ndetse yikoma bikomeye ikigo cy'indege yari imutwaye, avuga ko cyagize uruhare muri uyu mugambi. Nagira ngo nkwibutse ko rukigeretse. Nyuma yo kurekurwa n'inzego z'ubutabera z'u Rwanda, ubu Rusesabagina hagati ya Rusesabagina n'ikigo cy'indege kizwi ku izina rya Gainjet. Gainjet ni ikigo cy'ubucuruzi kibarizwa mu Bugiriki gikora imirimo yo gukodesha indege bwite cyangwa se private jets. Bivugwa ko umunsi Rusesabagina yisanga mu Rwanda mu buryo atatekerezaga, yari yakoresheje indege y'iki kigo. Mu Kuboza 2020 nibwo Rusesabagina yatanze ikirego mu rukiko rukuru rw'Isa Antonio muri Amerika arega Gainjet ndetse na Constantin Niyomwungere umugambi wo kumutwara hanatazi. Nyuma yo gusuzuma ikirego cye muri 2024, umucamanza Xavier Rodriguez wo muri urukiko rw'i Texas yagitesheje agaciro. Yavuze ko urukiko rudafite ububasha bwo kuburanisha ikigo cyo mu Bugereki kuko nta sano iri hafi ifatika igaragaza aho ibyabaye kuri Rusesabagina bihuriye na Texas. Rusesabagina kandi yavuze ko urukiko rukwiye kwakira ikirego cye uko inzira yo kumutwara yatangiriye Isa Antonio. Umucamanza yavuze ko nta kimenyetso na kimwe kigaragaza ko Gainjet yagize uruhare mu kumvisha Rusesabagina ko akwiriye kuva muri Amerika kuko nta kiganiro na kimwe yigeze agirana n'ikigo ubwo yari akiriwe. Urukiko rwa Texas rwashimangiye ko kugira ngo ruburanishe urubanza nkuru bisaba ko ibikorwa by'uregwa biba byarakorewe muri Amerika. Rwasobanuye ko kandi kuri dosiye ya Rusesabagina bigaragara ko ibyo ashinja Gainjet bishobora kuba byarakorewe ahandi. Gainjet yateye twatsi iki kirego, isobanura ko urukiko rwa Texas rudafite ububasha bwo kuyiburanisha kuko ari sosiyete yo mu mahanga kandi ikaba itanakorera muri iyi leta. Nyuma yo guteshwa agaciro kw'ikirego cyabo, Rusesabagina n'umunyamategeko we Nicholas Shadowin bajuriye iki cyemezo kwa kabiri tariki ya 3 Kamena 2025. Bavuga ko urukiko rwa Texas rukwiye kuburanisha urubanza rwa Gainjet ivugwa ku kibazo cy'umuturage w'ileta. Umunyamategeko wa Gainjet Andre Harakas yavuze ko nta kintu na kimwe iyi sosiyete yari izi kuri Rusesabagina na gahunda ze nuko byarangiye. Ni mu gihe kandi Muhanga umukecuru urwaye indwara y'amayobera ari gukomeza kwaka ubufasha bwo kwivuza. Uzanye inzoga Suzanne utuye mu mudugudu wa Murambi mu kagari ka Musongati hani mu murenge wa Nyarusange mu karere ka Muhanga arasaba inshuti n'abagira neza ubufasha bwo kwivuza indwara y'amayobera ikomeje kumugaragaza gati. Mu kiganiro Uzanye inzoga yagiranye n'umunyamakuru ubwo yari yamusuye mu rugo iwe, yagarutse ku nkomoko y'indwara ye n'ingaruka ikomeje kumugiraho mu mibereho ya buri munsi. Yagize ati, uburwayi bwanjye bwaje nk'ubutererano kuko bwaje buturutse ku kibibi kiza hano hafi y'izuru. Noneho ku minsi igenda cya kibibi kiza kiyongera ndetse kinabyimba kugeza ubwo cyatotereye izuru rigahindura icyerekezo rigatangira kubyimbirwa. Uko iminsi yisunikaga niko ubuzima bwanjye bwinjiragamo uburibwe bikantera ubwoba kuko nanone iyi ndwara ishobora kuzambyarira kanseri. Akomeza ati, muri make wavuga ko ari ubuterezanyo yababeshye kuko ibyambayeho nagahoma munwa gusa ariko Imana dusenga izampindurira amateka. Uyu mukecuru kandi wagaragarije itangazamakuru ko mu mizo ya mbere yatangiye kwivuriza ahantu hatandukanye kugeza amaginga ya ntacyo biratanga kubera ubushobozi buke umukoma mu nkokora. Cyakora ngo yaje kubwirwa n'inzobere mu buvuzi ko aramutse agiye kwivuriza mu gihugu cya Afrika y'Epfo akahabagwa uburwayi bwe bwakira. Uzanye inzoga Suzanne avuga ko iyi ndwara yamufashe mu isura ngo yamuteye ubukene kubera ko ibyo yari afite byose yarabigurishije asigara iheruheru kugira ngo abone amafaranga yo kwivuza. None ubu kubona ibyo kurya n'ingorabahizi. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Ntibagire ukanda subscribe ndetse n'akawugira kugira ngo tujye tubana gatanu ku kandi.
Yarukira muri comment ubaze ikibazo, igitekerezo cyangwa inyunganizi. Twibutsa kandi ko nyirizina ninjye umunyamwuga udasanzwe uvoma ku isoko y'amateka nkasogongera ku muco ndi intore idacogora umuhamya w'ibintu n'imigambi. Ni nyira abatwumva byose nyiri Yesu usanga hose ndi nkubida ushe ndinganje itanyeganyega, ndi umuganura w'amagambo ndi ndirimbo y'isoko n'amasunzu. Ndi umunyangeso nk'inyange, ndi umunyamutima nk'ingabo za Kirima. Ndi intore itarambirwa, ndi indangamirwa itarunduka, isoko itagabanuka, ndavuga nkavuga ukuri. Njye ndi Plava, iyi ni Plava TV. Dore mu makuru utaha.